الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, мутагӀилзаби, гьединго дивизия рукӀарал ратананиги, щал ратаниги киналго диналъул вацалха. Аллагьас нилъер жакъасеб рузман къабул гьабеги, Аллагьасда къабулал чагӀилъун Аллагьас нилъ гьареги. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر, абун аварагас абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъ Аллагьас кинаниги жо лъикӀаб рагьиялъе, квешаб къаялъе сабаблъун Аллагьас нилъ гьареги. Нилъ кутакалда, нилъила абунанигиха, гӀелмуялда хурхарав чи, гӀелмуялда цӀалулев чи, гӀелмуялда гъорлъ вугев чи, цӀалун вахъарав, исламалъул лъай жиндир бугев чи, гьев чи вуго Аллагьас аварагзабазухъа босарав гӀадин къотӀи босарав чи, динги малъизе, гӀадамазда динги гӀадамазухъе щвезе гьабизе, гӀадамазда эбги малъизейилан абун. Гьеб нилъеца бахчун танани, нилъеда лъала аварагасул хӀадис букӀин, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир кьураб гӀелму бахчарав чиясда жужахӀалъул цӀаялъул чӀолохъ щубазе бугилан. Гьединлъидал нилъеца цӀализе цӀалун нилъего тезе бегьуларо доб. Нилъеца кӀвараб, нилъехъа бажарараб жо къватӀибе кьезе ккола, нилъеца тӀалаб гьабунаниха. Гьединлъидал жакъа нилъ гӀелмуялда ругел чагӀи кидаго цадахъ рукӀине ккей, гьеб нилъеда лъазе ккола. Мехалъ росулъ 100 цӀаларав чи ватаниги, росдал дибир гуронани, хӀукмуги къотӀизе, решениеги гьабизе, мехалъ гӀадлу-низамги гьабизе вукӀунарелъи нилъеда лъазе ккола. Нилъ киналго рукӀине ккола росулъ ратани, росдал дибирасе кумекчилъун. Дибир жакъа цо вукӀина, метер цоясда ккела, очередь гьабун нужги ккезе бегьила. Мехалъ нилъеда лъазе ккараб жо буго, росулъ жани дитӀи кколеб жо гьечӀила течӀого, дибирасе кумекалъе чӀун, дибирас тӀадкъарабги гьабун, хӀалтӀизе ккей. Росулъ ругогӀан заманалъ. ГьечӀонани къватӀире ритӀани къватӀире инеги ккей, гӀелму буго кутакалда ответственный жо. Мехалъ гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабунгутӀиги нилъ сабаблъун, гьагъадин чищ мутагӀил вукӀунев, гьагъав чищ гӀалимчи вукӀунейилан абун, гӀадамазда абизе ккезе тезеги нилъеца бегьуларо. ГӀелмуялда гӀамал гьабуларев чи кутакалда какарав чи вуго. وعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عابد الوثن абун буго, шигӀру буго. ГӀалимчийилаха жинца гӀелмуялда гӀамал гьабуларев, гьев чи дов хъанчи лагълъи гьабулесасаги эсие цебе кӀал гьикъиги гӀазабги эсие цебе гьабузе бугила. Гьединлъидал нилъеда тӀад бугеб хӀалтӀи, нилъеца гьабизе кколеб жо, кутакалда ответственный хӀалтӀи буго, нилъ рукӀине ккола гӀадамазе кӀвараб нилъедаса пайда бугел чагӀилъун. ГӀелму нилъеда лъала беццула, кидаго беццараб жо гӀелму. Гьеб гъолда цадахъго гӀелмуялъул хӀинкъиги цӀикӀкӀараб букӀин лъазе ккола нилъеда. ГӀелму буго ответственный жо. Гьеб мехалъ хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «أول من تسعر بهم النار», бищун цере жододалъун жужахӀалъул цӀа боркьизе бугел чагӀи щалила абун. Абунани, гьел чагӀазда гъорлъе руго, мисалалъе, гъазават гьабурав чи. ТӀоцебесеб гъазаваталъ чӀварав шагьид хӀисаб гьабулев вуги. Шагьид вугоха Аллагьас кинаниги мунагьал чурулев чи, илла дайн, налъи хутӀизегӀан, чияр хӀакъалъулъ валагье. Гьеб чияр хӀакъ хутӀизегӀан кинани чурулев чи абулев чи шагьид вукӀананиги, шагьидасе бугеб хӀинкъи буго, гьаб тӀоцебе жиндалъун жужахӀалъул цӀа боркьулев чи вукӀинадай. КӀиабилев чи вуго жинца гӀелму цӀаларав, Къуръан цӀаларав чи, ва гӀадамазда малъулев вукӀарав, лъабабилев вуго садакъа кьурав чи. ТӀокӀ хириял чагӀи руги, лъикӀал гӀамал гьабурал чагӀи. Гъозда цӀехезе бугила къиямасеб къоялъ жужахӀалде ритӀулел мехалъ, щиб дуца гьабураб? Шагьидас абизе бугила, Аллагь, дуе гӀоло хвана, дуе гӀоло рухӀ кьуна жинцайилан абун, гъос абизе бугила гьереси бугин. Дуе бокьун букӀана мун бахӀарчияв чи вуго, нахъе къаларев, бер къапуларев чи вугила абизе гӀадамаз, гӀадамаз абунин, гьеб бугин дуе щвараб кири, жинда аскӀоб кири гьечӀин дуе. Дуе цӀар бокьанин бахӀарчийилан абураб. ЦӀар бокьиялъ хӀисабе, пахру, рецц, рияалъе гӀоло. КӀиабилев садакъа кьурас, гӀелму цӀаларасеги абизе буго, эдинго гъосги абизе буго, дуца щиб гьабурайилан абун мехалъ, валлагь, Аллагь, дуе гӀоло гӀелму цӀалана, Къуръан цӀалана, имал бищун лъикӀав чи Къуръан жинцаги лъазабун чияда малъарал абун, абурав чи гурищ вукӀарав, эдин гьабунаха жинцайилан абун, гъос абизе бугила гурин. Дуца гьеб цӀалан дуего къимат букӀине. Киве ананиги, тукаде аниги, дове аниги, цӀаларав чи вугилан абун къимат гьабулев чи вукӀине, гӀадамазда гьоркьоб дуего цӀар букӀине, гӀадамазда гьоркьоб пахру, рецц букӀине. Гьедин гӀоло абунин дуца, об кири дуе дуниялалда щванин гъолъул, динда аскӀоб дуе кири гьечӀин. Гьединго садакъа кьурасегиха. Мажгит бара, жинца мадраса бана, кьо бана, ицц бана абизе бугила гъос. Гъосда абизе бугила, дур ният батӀияб букӀаниха, дуе бокьанин гьав чи садакъа бугев чи вугин, сахаватав чи вукӀанин абизе. Гьеб дуе щванин, амма жинда аскӀоб дуе кири гьечӀин. Гьединлъидал гӀелму хирияб букӀин бицинго цадахъ, гъолда цадахъго гъодинаб хӀинкъиги букӀуна нилъее. Гьединго росабалъ гӀемерисеб нужеца хӀисаб гьабе, жагьил чияс рикьил гьабуларо киданиги. Рикьил гьабулел церехъаби нужеца цо данде цӀаларилан абун цере ругел чагӀи рукӀуна, жив чи жиндир-жиндир къокъабиги ккун. Гьеб жавабчилъи нилъеда тӀад буго, нилъеда тӀаса гъоб унаро. Гьединлъидал нилъеца кӀванагӀан цӀалулел жоги мухӀкан гьабизе ккола. Гьаниб гӀанкӀ буго, дова цер бугила абураб жо цӀалун гӀоларо. ЦӀалулеб букӀине ккола кинабго мухӀканаб, фикъиял, нахӀвиялдаса байхъарабго, фикъиги, цогидабщинабги мухӀкангоги лъазабун, гьелда рекъон гӀамал гьабизе нилъеца кӀвараб яхӀ бахъизе ккола. ХӀасилу калам, мурад буго, жакъа данделъиялдаса батӀияб жо букӀинчӀо, нилъ цадахъ рукӀинги, цолъиги, гьебмехалъ щибасул списокалги дибирасухъ рукӀине ккела, гьебмехалъ кумек гьабизе ккарасе кумек гьабун, моральныйги, гьебмехалъ материальныйги поддержкаги гьабизе ккела нилъеца цоцазе, цадахъ чӀезе ккела, ине ккани цоцазде ун кӀвараб кумекги гьабун, цадахъ рукӀинеха. МутагӀалимил абураб жо дагьа-макъаб жо гурохъ, диналъул вацал, гьеб нужеца гӀадада тоге, гьебмехалъ дибирас рузманалдаги абуна, дибирас аскӀовеги ун жинца гьабизе жо бугищ? Буго. ГӀалимчи щвела абун, ИхӀяалда имам Гъазалияс хъван, гӀалимчи вуго, жиндаса жив ккараб мехалъ ватизе ватулеб, жинца хӀалтӀиги гьабулеб, гьанже баркалали абураб мехалъ гӀодов чӀун вукӀун чи. Пятое колесо, кӀудияс абухъе, пятое колесо вуха, цо бер, око бер бихъараб мехалъ, кколеб бакӀ довеги вачун хадуб хисулеб жоха. Гьедин чагӀи рукӀине ккола. ГӀемер халат ккабиларо, гьаниб кӀалъазе нилъеца цоги-цогизе рагӀизеги кьела, нужер кӀалъазе бугеб, пикру бугеб. Мисал, бокьараб гьаб росулъ бугеб жо нужеда лъикӀ лъала, гьав къватӀиса чи. ХӀасан, я нижер дибир, гьадинаб жо буго нижер росулъ, гьаб гӀунгутӀи буго, гьаб жоялда нилъеца кинда гьабилайилан абун абунани, гьеб мехалъ лъикӀаб букӀуна. Нижер цо магӀлиса вуго дова Хунзахъ районалда цо цӀалулеха шортода, давцигӀан ригьинги букӀана гъосул. Гъов вачӀана нилъер ани цо руччабазда хурхараб жо дагьаб цо суал бугила, дандбазе гӀадин гьадинаб жо тӀибитӀулеб гӀадин бугила, нилъер ани рачӀал данделъизабун. Гъос абурабго дица руччабиги ракӀаранаха, гъосие рагӀи кьуна, гъосие рекӀелъ букӀарабщин жо абизе биччана, абе, руччабазда дурго. Гьагъадинаб нужерги букӀун бегьула, мисал, пикру. Бокьараб жоял хурхунха, гьадин жо гьабун лъикӀ гурищ нилъеца, гьадин жо кин гьабун буго, гьалъул магӀна щиб? Жаниб бахчун жо тезе бегьуларо, нилъеца кинаб жо къватӀиб загьир гьабизе ккола, нилъер бахчун, гьеб мехалъ жаниб тун жо кколаро. Нужерго буго пикру, щивав чиясул Аллагьас батӀи-батӀи гӀакълу кьун буго, щивав чиясул пикру букӀине бала, мнение букӀине бала, загьир гьабе. ГӀадамал цеве гуро, дибирасда абе, гьадин жо гьабун лъикӀ гурищилан дандбай, нилъ жамагӀат, бусурбаби, цо квералъул мисалда, кӀиго квералъул мисал руго, цоцазе кумек гьабизе ккола, цо квер гьечӀонани цӀакъ захӀмат букӀун чияс. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас рохалида таги, жакъа гьаниб данде гьарурал гӀадин, Аллагьас нилъ хириял аварагасда цадахъ, нилъер устарзаби, гӀалимзаби, нилъер мугӀалимзабазда цадахъ Аллагьас гьеб мехалъ алжаналда данде гьареги. МутагӀиласул бищун ватӀа вахъулеб букӀине ккола адаб-хъатир. Адаб гьечӀонани эсул пайда гьечӀо. Адаб, нилъеда лъала, нилъеда цӀалана, тагӀлим-мутагӀалим хъвараб, тӀехьалда тӀад ручкалъун батараб мехалъ дуе гӀелму кьезе гьечӀин абун буго мугӀалимас ученикасда. ТӀехьалда тӀад кин дуца ручка лъураб? ГьедигӀанги тӀехьалъулги адаб гьабичӀунани, цадахъ вугев цӀалулев мутагӀиласулги гьабичӀунани, жинда жо малъулев мугӀалимасулги гьабичӀунани, чиясе гӀелму щоларо, щварабги баракат гьечӀеги букӀун. Щун гӀоларо гӀелму, гӀемераб жо лъазе букӀун вела. Компьютер гӀадинги рукӀун чагӀи, Къуръанги лъалеб, цогидаб щиб лъалеб. Лъан пайда щиб, гъосдаса пайда ккечӀунани гӀадамас. ГӀилмуялда баракат лъечӀунани. Аллагьас нилъее щваралда баракат лъеги, Аллагьас рохалида таги. Гьанже нилъеца рагӀи кьелаха ХӀасаниеха, росдал дибирас. Дица ахиралда абизегӀан тела, гьаз абун хутӀараб жо гьанизегӀан кӀалъазе чагӀи руго. Гьанир росулъ бугеб жо битӀун бицани, росулъа чиясда гӀанцӀахъ бихьизеги бихьуларо, унтизеги унтуларо, ургъелги букӀунаро. Цинги ГӀалихӀажияс бицун лъикӀ цо дагьаб жо. Дун ахиралда цо абичӀо хутӀараб жо батани, эмехалъ абил дица гуронани, цазухъе кьела кӀалъазе. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Доб бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадги хун лъугье бакълъухъе щвараб махалъ СагӀид-афандияс абуна цӀакъаб рагӀи. Абугила, бицулеб жо гӀемераб, гьабулеб жо дагьаб замах. ХӀакъикъаталда, яхӀ бугев чиясе цо кьабураб цӀвал гӀолин абула. Нецца цебего бицараб кколеб, прямой эфиралда дарсидегицин бицарабги ву нижер росулъ гӀемерал мутагӀилзаби ругин. Амма дида гъол цохӀо искъат абулеб махагуни кругалда рихьуларин. Щиб бегьулареб анкьида жаниб кӀиго къутеха цӀикӀкӀизабичӀого цо тӀехь цӀалана машгитала. Кинавго мутагӀил вакӀаранани, гӀаммаб халкъалъулги интерес бижула, бижиларищха? Дибирасулгицин щив ватаниги гъосулги интерес бижула, ще? Щайгурелъидал данде кьурдизе чи гьечӀони кьурдулесулги кеп букӀинищха? БукӀуларелъидал. Гьаб заман буго, цинги музыка бугеб, кьурдулев чи щулев гьечӀеб заманха. Кьурдулев чи щулев гьечӀеб заман. Цо гӀажаибго халкъалда гьоркьобе тухлъийищ гьаб, къасаватищ гьаб, ахӀмакълъийищ гьаб, дида лъе цӀар лъалар. Гьанже Хасавюртеха, гъоркьисала иш кьертисала хӀежалъул заман буго. Цинги чанго суна хӀежаларав НурмухӀаммад абун цӀиликьавасул цӀаларав лъикӀ махщелги бугев хӀежалъул. Дарс кьулаан, анкьежан цо-цо дарс. Гъосул дарсида вугоан анлъучи. Ниж вуго ягъаринав анлъучигун гьечӀевщин гьадагӀан бечедав Хасавюрталаса хӀежалин, аскӀов кӀарас абун гъов анлъуясулгила ункъуяв хӀежалинев чӀевгиланха. Яри хӀежал улеб махалъ анлъу гуро, анлънусго вукӀиз ккеларищ? Жакъа мисалалъе буса, гьанжав ковролин тӀамунаха, цӀа берцинго буго, кутакаласан лъикӀ. Нилъеда лъазе кколаха, нилъер умумузул машгитал, гьал нилъер машгитал данде ккун, 105 гурони условия гьечӀеб букӀана жаниб. МутагӀилзабазеги гьебго жо букӀана, гьеб Тазкираталда ГӀабдуррахӀманица хъвадулев имам Шамили къуддиса сирругьу дурцас. ЧӀалабазде рухьун рукӀулаан, бусаби къаси гӀодор риччалаанила, радал будун вачӀун ручӀизарун тӀаде рухьулаанил, гьеб букӀана мутагӀилзабазе бугеб жо. Нижеда цояс мадраса бихьизабуна видеоялдасан, дида ккана доб Дубаялда бугеб гостиницайилан, доб Дагъистаналда бугеб мадраса бугоан доб. Гьанже тӀокӀалъги условия щибха Аллагьас нилъее кьелеб? Гьанже нужеца хала, будунги дибирги вуго. Гьев кӀиго чи зузудинил абун, жамагӀаталъе гьуцӀу тӀелищ? Цо кӀиго гурони най гьечӀунани тӀалаялда жаниб, гьуцӀу гӀадамаз ккунев вугеби? ГьечӀеблъидалха. Гъо наязул хала бенеца, гъуба жаниб цо тайпа наязул букӀулар. Цо тайпаха, гъура гӀемерал тайпаби рукӀула. Бищунго де интерес ккараб буго, наял рукӀула гъура жанир хӀалтӀуларел наял къватӀире гъезе таралха. Крахоборал рукӀуларищ, къватӀире гъезе таралха. Нижеда цояс абуна, Дагъистаналъул муфтиясила, АхӀмад-афандияс кьун бугила Юждагалъул дибирзабазе наял, магӀишат хӀалалаб гьабизе, нецавун гьелъ гьедин кьура жо гурин бугеб. Доб найл тӀалаги рагьун жанив балазе кин дол хӀалтӀулищил. Гурищха? ХӀалтӀулищилах. 40 гурони балареб, гьадагӀан гурони гьечӀеб тӀутӀтеха найца, чанго нухаги дубе-гьанибе ун, нилъее гьуцӀу гьабула гъуцӀун цӀун ккунех. ГъуцӀун цӀун ккунех. ГьабсагӀат гьанже нилъеца хӀукуматалде жубал, неца хӀукуматалде щибго жубалар. Неца абуларо гъол малаикзаби ругинги абуларо. Малаикзаби гьечӀеб бакӀал гьечӀинаб ккеларищха, амма гӀайиб гъоза базе кканани. Ниж вуго подвалахъ цӀаларал чи, Хасавюрталугима тӀаде милиция кӀанцӀун лъутараб заман дида лъала. Жакъа гьаб гӀатӀилъи кьураб гӀайиб лъида рехилеб? Лъида рехилебха? Неужели авла гӀурусаз нужер ишкал букӀулареб? Цин-цин букӀула гьасе рагьулеб досие къалеб, цин досие рагьул гьасие къалеб. Балъухъа СагӀду ХӀажияс МухӀаммад цӀалун нижеда къуддиса сирругьу, дойила дир вацу мушарик вукӀара анищилан домаха, дол мушарикал кин-киниги щуларун, ще, дой гӀелмалъулев чиясулги рес рекъезе кколелъидал, жакъа гӀадин букьухъе цо каласдала лъебе-лъебе чиги вукӀуларун, жакъа нужер 10-15-20 чи вугема, цо тӀухьуда сверухъги ракӀарун, гьасе къараб Аллагьас досе рагьила, досе къараб гьасие рагьила, нагагьлъун лъачӀого хутӀараб киналго рекъон дурани ун, хал гьабун, цӀех-рех гьабун, лъай тӀала гьабила, гьелъ нилъее лъай кьезе гьечӀищха? Мадраса лъугӀулаха живго жиндаго. Мадраса лъугӀула живго жиндаго. Исламалъе хӀалтӀи гьадин буго гьабизе букӀанагӀан. Нуеца халабе, тухумала жаниб лъимал гьечӀев чи гьечӀох. Гьадаб жиб-жиб тухумалъул лъимада алхӀамалъаниги хӀалтӀи гьечӀищ вацебха. Гурищха? Жакъа нилъер замане пятый колесолъунцин вукӀизе нилъе бакӀ гьечӀох. Тухумала жаниб буго букӀанагӀан лъимер. Малъе гъоза алхӀам. Жакъа нилъер киназул алхӀам битӀунищ бугеб? Малъе гъосда къулгьу, малъе гъосда цогида первоначальный жал. Цониги тухумалъул чи гьечӀо полноценный кинабго лъалех. Цониги гьечӀо. Жакъа хӀалтӀи гуреб жо гьечӀо. Коммунистазул замане цо тӀаде идеология букӀун батани, жакъа 100 буго. Коммунистазул заманиялъ наркотик батарав чиясе смертный казнь кьула, гьаб чӀахӀиязе лъалех. ГӀарац, фальшивый гӀарац гьабиялда барщат гьабукӀана наркотик. Жакъа Дагъистан бусун ине буго наркотикасха. Молодёжь бусун ине буго неформалаз. Щиб гьабун? Нилъеца хӀалтӀи гьабичӀого. Нилъеца хӀалтӀи гьабичӀогоха. Абизе ккеларищ? ХӀалтӀи гьабичӀогоха. Хур чӀарараб маха чӀахӀ букӀула, чӀахӀ щиб бижараб? Гьабса кӀикӀунив чан цӀаларав чи гьечӀоха. Чан цӀалулев гьечӀо, хӀакъикъаталда нилъер русулъе ХӀасан вачӀи лъикӀ буго. Че возраст бугеб, заман бачарав чиясул жиндирго букӀула бичӀчӀиги лъайги. Ну букӀани, гьабщинаб къукъа жамагӀатала тӀаде нилъер гьаниб хӀалтӀи букӀарани, гьав гьанив витӀизе ккеланищ Дагъистаналда чанги бакӀал ругелъул жиги квеши-квешал гьечӀищ, ХӀасанха? Маха. Авго Мадинаяле чамасдакги бусун витӀарани чи гьанивха. Нилъеца хӀалтӀи гьабичӀеблъидалха. Мисал бачелицин жо гьав Абакар МухӀаммадха. Гьав дихъ квеш балагьулев вуго дихъа. Жедунаса цо-цо жаялъ гӀемер вагъула. Гьав Абакар МухӀаммад цӀаларав чи гуро вугевха. Зато гьав чияс хатму цӀалула, салат цӀалула, къулщив какда вукӀула, операторлъигицин гьабулеб гьечӀи? Я. Бугоха. Чанги мадраса лъугӀарав чи гьас гьабуралъул цоцин гьабуларех. Гьанже цӀаларевни кинасавли, МухӀаммад Сайфулла? Я. ЦӀаларахъа. Исламалъе пайда. Исламалъе пайда. БитӀараб цо жоялъ вагъул дунас, дах вагъиз кколаро, чиги вукӀуларо дуниялалъур, ав дидаги вагъи ккараб жоялъех. Цинги хӀебила операторлъиги гьабула. Цинги дибир дугьани арм гьабги, хвел-хобги гӀемерица гьас нухда тӀамула. Ва жив-жив чи цо-цо жо гӀади бусехале. Жакъа Дагъистаналъул проблема цӀаларал чи буго. Валлагь, гьедун абулевха. ЦӀаларал чи руго. Гьанже Хасавюрталъуха дун, Хасавюрталъ щуго батӀияб как ахӀула. Я ва хъатхӀайсеб шагьарала жай нижго нижил гӀалимзабилин Керимовха щуго батӀияб как ахӀулеби? Нецц гъозавул ягъар, яги нуж духъанупла нахърилъа иттибагӀ букӀиз ккола нужер, яги нужер иттифакъ нужелъго гьаги рекъе букӀиз ккола. Дун вугин нужер цӀаларал чагӀазул бищун мискинав чиха. Ще? Жужугьасул лъалъа этажалъул тукаби ругеб маха, миллионал жаниб, русус миллионал жаниб, дун бищун мискинав вукӀиналъ тукан гьечӀо. Квартираялъул. Неца нужер чӀезабилин, лъабго къоялъ люкс квенги кинабго магӀарда, я вац, инего нужго гӀаги рекъун, цо гьабе как ахӀи. Гурищха? Я иттифакъ гьечӀин нужерха, я иттибагӀ гьечӀин нужерха. Валлагь, абулев, жакъа бугеб проблема буго, гӀемерисе цӀалун рахъарал чи гъин бихьичӀого гӀелму щварал рукӀиялъ. «Ман ахазал билада бидуни хӀарбин, ягьуну гӀалайгьим таслимул билади». Гурищха? Учузго жо щвараб махалъ, къимат гьечӀого бамачулев вугоха. Жакъаги гӀемерисеб хӀалтӀи гьабулел чагӀазда цере рукӀарал басире дол падолахъ цӀарал гӀалимзаби руго. ГӀемерисеб захӀмалъи баччаралги дал руго. Дов гъин бихьичӀен вачӀула цо хӀалтӀи кьурумагь министр гьавизе лъугьула. Дагъистаналъ муфтиясалун цо дайинлъалда дов молодоясда кколев вугила дугьан витӀарма кабинетги щвараб маха креслоги лъорма хӀакимчилан. Дов хӀакимлъиялъе гурила дов витӀулуго, дов витӀулу хъулухъчилъун. Нилъ кинабго Аллагьасул лагъзал гуриха. Аллагьасул лагъзал руго. Вай, нуца бихьизабиз ккеларищ, мисал, гьабсагӀат гьанже нужуха. Нижер авал буго машгит гъубах. Цо чи вуго вай какде вачӀулев. Лъаларо гьав дир яцалъул вас АхӀмад гьанив гӀакӀулев ватилаха. Гьанже асда лъала кив вугилев. Цо чи вуго какде вачӀулевха. Цо васха хӀибс гьабулев вуго. ТӀукӀа чи гъой вачӀулар. Киналго руго хъутаналда рукӀарал, цуялха гӀияда рукӀарал, цуял гӀачияза рукӀарал, цуял криша гьабулев. Цониги чи вачӀулар. Дун вуго дирго вас МахӀандарифдаги абула гьецаха, я вац МахӀандариф, гьанже нуж рукӀинаха гъоза жагьилзабилан, нужищин дие жагьилзаби, гъолищин жагьилзаби? Щал жагьилзаби? Яги гӀараб мацӀги лъан, красноречиеги лъан, гӀелму абулеб батани, Примаковасда нилъедаса анцӀуна цӀикӀкӀун лъалан гъовго арабский хӀукуматазда вукӀарав, цинги посолги вуго Россиялъул. Доб нор-осто чачанас гурома дос абуна, «Я лучше знаю Коран, чем он»-ин абун, Къуръанги досда рекӀехъе лъалев вукӀун батилаха. ЦохӀо лъай халавулеб батаниха. Лъай халавулеб батаниха. Ва нилъго нечез ккеларищ бищун лъикӀаб жо бучияс жинцаго жиндиего гьабулеб бадиб чӀвай. Жакъа дибирас абуна, ХӀасанис абуна, МухӀаммад Сайфуллаца абуни абун гьеб урибе улар. Ле, АхӀмад, МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар, мун вуго чанго соналъ мадрасалда вакъфу кванарав чи. Вагь, нечеларищ мун вегун вукӀизе? РацӀцӀадал гӀелмуцин цӀаличӀеб мадрасал цо къуцин бачӀа чи каказдаги рукӀун. Вагь, гьедин бегьиларо, жиндиего насихӀат букӀизе ккелари чиясул? Ккелия ккеларилаха. Ав Духонов жанир гемав Сиухъа МухӀаммадица абуна, цо чанго сунат цебе нилъеца цо ролик гьабизе вугила, мадрасаялде чи рачӀайинав. Нецавун МухӀаммад иб роликалъул щиб ккезе гулъалибщун дудайилав неца устах. Дов нилъеца ролик гьамуха дугьадинал воспитание буге, цӀакъал тӀукӀал бициларищин хал жиги жу хъахӀа гурдаги ретӀун рихьизе галин гъура. Дов ридал рукъуарамаха дов мутагӀалим «ХӀайя гӀала салат» ахӀулаго гӀадаллъараб чахъу гӀади машгитал цевесан ин вугин. Гьемаха дов нилъер роликал аде дос пупу абурагӀан жу ккезе вугин гьечӀищха? Гьелъ лисану хӀал антӀакъу мин лисани макъал, хӀал, хӀалияма цӀикӀкӀун кӀалъад букӀулеб кӀалзумацӀалсег. Какде нужги хьвадулел рихьанани, нужеца малъулеб жуги бихьани, малъизе жо гьечӀого нилъ гьечӀелъидалха жагьлуялда бусун ине бу Дагъистан. Доб болото гӀадинха тӀасан гӀурччинго бихьул, амма хӀетӀе чӀармаха хъапун уле жанир. Хъапун уле жанирах. Нуца гьавуле хӀалтӀиги бихьул, гьабги довги бихьулун, жакъа нилъеца нижер институт цӀализе рачӀайилан ахӀи базе ккезе букӀани? БукӀичӀеблъидалха. Гъоб нилъер гӀайиб буго гъох. Гъоб нилъер гӀайиб. Нилъеца жиндир бакӀала хӀалтӀи гьабунгутӀи. Амма нилъеда лъазе ккола, как религиозный чи хӀисабала, нилъеца гьабичӀунани, цогидаз хӀалтӀи гьабичӀо толарелъ. Динияб цӀаравда гъоркь вукӀа, дунявияб цогидаб левый цӀаравда гъоркь вукӀа. Уж, ще, хасго ахир заманилъ. Нилъер талихӀ буха нилъеца гъоб гьабунани. Аб сагӀатани квартали машгитал руго. Ридал рачӀарамаха цо тӀехь лъугӀизабе цӀалун бегьилагури. Бищунго квешаб жо буго цо цӀа-цӀа мутӀигӀал гьаригих. ЦӀаго-цӀа духовное управлениелъе мутӀигӀлъиялъ, гъов мутӀигӀав вукӀулари гъовха. МутӀигӀавилан хӀаялъ хвезабулха. ЦӀаго-цӀа мутӀигӀав гьавунха. Мисал бачирица нужеялъех. Дов Идрис наибасул дов данделъи вугев къоялъ ниж дора мадрасал жанир рукӀа. Неца абуна, гьадаб хьаргаби обстановка гьелъикӀечӀин, гьадаб жиб-жиб квартали машгитал бегьуларищин дора жанир руго учительзаби квартира ккун чӀезарис. Къадги бакъайдаги мадрасалдаги рукӀине маркӀачӀу бугули ругьали как, доб квартали машгиталги бала цо-цо дарс доб жамагӀаталъеги цӀалила. ЦӀалиларищха? Дова доб мадрасалдуге самно старший рукӀиналищха жалгила малъара жо абули чи. О, Дагъистаналъул муфтияс нижеда цее абуна цо нухалъ, цо чияс чӀужу къватӀигъун йигила малъа-малъа рабули йикӀунха. Чай лъайла чай лъун, стакаби лъечӀо. Стакаби лъайла стакаби лъун, заварка гьабичӀо. Заварка гьабила заварка гьабун, чакар лъечӀо. Кинабго жо малъизе кколаро, вац, нилъ роботал гурелъидал ругелха. Гурищха? Дудаго лъазе ккелари, жакъа нилъее гъурщие жо малъизе кколи, щиб базарала хирагу бугеб, щиб базарала учузгу бугеб, щиб городалда, Россиялда долъул багьа бугеб, нилъеца интернеталсан кинаб уточнить гьабун букӀула, щай гъурщида хъатӀараб букӀел. Гьагъаб гъурущ гӀадина динги букӀизе къварагӀун нилъех. Ва гъурущ гӀадинанха. Оха. Нижоха амру гьабулев чи. Машааллагь, гьедигӀан мутӀигӀав чи кидаго хъулухъаласа вахъили. Я. Гьеб ккола хӀалихьатаб мацӀ, рукьул мацӀгун жубан бугебха. Амма рукьи аскӀобе къанги гьечӀебха. Гурищ, гьабсагӀат лъеца керен бухула, дин букьула, аб букьула, доб букьула абун. Жакъа гьабщин лъеца бухули керенги Дагъистанала, Дагъистан бу 3 миллионгун чи гьечӀеб бакӀха. 3 миллионал чан цӀаларав чи гьечӀо. ГьабсагӀат гьаб КӀикӀуни русул лъавщину цӀаларав чиха. 90 годалъ гьаб КӀикӀуни жани вагӀза гьабизе чи вукӀичӀо. Мунал чурес СагӀид вукӀана херав чи, эвги цӀалулаго нухда хутӀарав чи. Гьебмаха тӀамуна дун лъо машгитал цо нухалъ вагӀза гьабизе цебе. АхӀмад-ХӀайис МухӀаммад рагӀамуго гьадаб мунал чвай, досда мун жив разийчӀили мун цеве вахъелъе, щай гьитӀинго гӀечӀого цеве кӀанцӀ-кӀанцӀизе лъугьананила, мугъо бетӀерлъи букьулев лъугьулила, гъол гӀадамалдухъ балагьарама дур сикъатги, бегӀерлъиги, дуда гъо бер цӀунизе кӀвечӀо, гъолъ хвезе габули дурас мун болжал щвезегӀан чӀайинамха. БитӀарай буго, дидацин дов макан ва хӀаси конкурент вукӀуларо деха вугелун жагьиллъиялъха. Жагьиллъиялъха. Гьелъ дир гьариб буго, нуца хӀалтӀи гьабе, вацал. Гьав ХӀасанги гьанив кидаго вукӀуларо. Метерисес гьав муфтияталъ витӀула цоги рахъал. Гьанив щвезегӀанги чанго бакӀал вукӀарав вугох. Цинги ха, доб шестёрка машинаду цӀехулан дун гьитӀинамаха алъул мотор роднойщила буги, не роднойщиламха. Дова лъалеб, ХӀасан, доб? Доб родной абурамаха доб букӀана престижха, родной. Тут нилъеда русу нухда бачизе кӀунгутӀи ккула, къватӀиса чи нилъер русулъе витӀизе кке. ВитӀизе ккех. Амма нилъер русулъ ругелъ Америса цӀа, давай ханж дунги чӀезе вуго ха цо туканги рагьун. Деб букӀуларищ магӀишат? Дир вас хав МухӀаммад лъула цо-цо бизнес гьаве лъугьар меца уста, МухӀаммад холодильник райла меца уста. Кьамун цӀункӀнеш хав. Мун вугин, цӀалуда гьоркьоб бизнес гьабулев хӀинкъун-ракъунда холедайламха. Дун дирго иш гьабулев вугин. Дирго иш гьабун чӀарав Аллагьасде таваккалги лъун дунги кваназавулев вугин, Аллагьас дица мунги кваназавулев вугин, дудасда щугуяв вугин, неца тӀаде усарав, осу кинав къварал тӀубадулев вугев. Гьаб исламияб дин буго, вацал, бацӀцӀадго бусана гьал чи тӀадеги гьавула. БатӀа-батӀиял навая ниятаздалъун бусана гьал чи гӀодовегӀанги гьавула. Нилъехъго буго ихтиярха. Нилъехъго буго ихтиярха. Нилъехъго буго ихтияр. Амма гьаб диналъе рацӀцӀалъи къварагӀул, гьаб диналъе политикаги бегьулар. Политика бегьулар гьаб диналъех. БичӀчӀулев гури? Политика щиб жо кколеб? Политика буго гьаб сагӀат цо устар вугеб бакӀалде вачӀани цоги устар, гъосдаса макъамат-даражаялъ кӀудияв, тӀарикъаталъул тӀухьдуз тӀалаб гьабула гьав гъуркь вукӀар устарги, гьасул киналго муридзабиги досул муридзабилъун лъугьин гьабулари, МухӀаммад Сайфулла? Гьебго жо буго, цо пуланаб бакӀалде гӀалимчи вачӀани гъуркь вукӀарав дибирги, дов тӀаде вачӀарав лъалев ватани, киналго дол асул мутагӀилзабилъун лъугьине ккол. Гьеб жо абула неца къватӀирулел мутагӀилзабаз, нуж дуре арамаха, нужеда кӀиго жо батизе бугин. Я нуж лъай бугел, гъуркь бугев лъай гьечӀев, дов нужер мутагӀил лъугьине кколин. Я нуж лъай гьечӀел дагь бугел, дов лъай бугев, нуж досул мутагӀилзаби лъугьине кколин. Гьеб жоялда абула ихласилан гуриха бугеб. Амма ав досе руслъи абизе лъугьана, дов асе руслъи абизе лъугьана, дов вахъарав дибирасул цо жиниго рукӀана цо гьарулел хӀалежал, дов вахъарав мадрасал директорасул цо жиниго хӀалежал, гьеб чури чурпаялда гьоркьоб дин цебе инищ, со стороны балагьун, нилъер гӀадамалги лъида рукӀула, хасго интернет бугеб заманилъ. Гьеб дин цебе уларо. Нилъеда гъоб улебилан кколеб букӀулаха, добе цо чиясда машина жваргъезабураб маккода ине бугеб цебе илан, амма дов цебе уларо. Дов цебе уларо довха. Нилъе къварагӀун буго цебе ине. Гурищха? Цебе ине къварагӀун буго нилъе. Наркомания далъизе, проституция далъизе, неформалал далъизе, чӀехӀиязул гӀисиназ уважение гьабизе, чӀехӀиязул гӀисиназ рахӀму букӀине. Кинабго гьеб къварагӀун буго нилъе. Нуж жакъа нилъ гъуре рачӀул гьечӀелъидал. Нилъ гъуре рачӀул гьечӀо, щегурелъа нилъеца букӀине кколеб куцалъ гъоб дару бихьизабуравха, цинги проценталги халабун, дозаги халабун, нилъеца хӀалтӀизабулеб гьечӀолъиялъ, вацал. Гьел дирал кӀикӀунел гӀолохъабазе вугев жо, нужеца халатность гьабуге. Гьабунани цо къоялъ нужецаги дицаги гъванща гуребги цоги жоги хъарсизе ккола. БичӀчӀулев гури? Цоги жоги хъарсизе ккола. Щегурелъидал яв МухӀаммад Сайфулла гьаниб тухум кьибилев гьав ХӀасан гьечӀо гьаниб. Нилъер руго гьанир ригьнал. Гурищха? Нилъер руго гьаниб гӀагарлъи. Доб гӀагарлъиялда жай 100 батӀияб идеологияги цӀикӀкӀарама, 100 батӀияб неформалалги цӀикӀкӀарамаха, цогидалги цӀикӀкӀарамахалъ, долъ удар кьабизе бугеб тӀоцебе КӀикӀунисесде букӀинарищ, ХӀасанха? БукӀинарищ долъха? Гьелъ хӀалтӀи гьабизе кколаха, работать надо. Интернеталда хӀалтӀи букӀизе ккола. Гьадалли дура заграницалъул чангиялха. Гьудураги букӀун мудаз Дагъистан жани хӀалтӀи гьабулех. Чанги нилъер молодёжьги хаве мехъса балайзавулуги. Гьудура къватӀиги рукӀунха, дозе лъица кьура хӀалтӀи бугеби? ХӀалтӀи буго хӀалхьезегӀан. Просто гьабизе къварагӀун буго. Гьабизе къварагӀун буго. Гьабизе бокьулеб гьечӀо. КъварагӀун буго креслоги, кабинетги, харжги, цӀарги, гъоб цо цитатги хъвазеха, гурищха? Гьемахагун гъос гъоб гьабилар. Гьемагун гъос гъоб гьабулар гъос гъобха. Мисал, дун хъулухъалда вугеман как банайца, хъулухъаласман как тана. Исламалъул хӀалтӀи гьедин абулеб жо букӀулеби? Я. Тарихалда жан гьедин бугеби, ХӀасан? Навави вукӀа, вукьарав вукӀа, цогидав вукӀа, гьечӀелъидалха. Гьебилаха, заргӀансе лъимада малъа алхӀам. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ана лъималъа алхӀам. Гьебги хӀалтӀи бугури. Жиб-жиб тухумалда руго хӀалхьезегӀан лъималха. ХӀалтӀи буго хӀалхьезегӀан гьабизе. Просто хӀалтӀи гьабулелги гьарун политикаги хӀазе бегьуларо. Цебехъанлъи, кӀудулъи, цӀар, гьаб хӀал буго рагъили баркамутад гьваби гӀадина. Хасго молодой поколениеха. Гьаб цо молодой, цо учузго гӀелму щвараб. Гьебмах гъоз гьабула чуриги чурпаги, гьебмах гьабула муфтиятали бан кинабго, неца жуго Дагъистаналъ муфтиясда абураб киниги, дова Хасавюртала цояс танк бегизавун букӀун бугин армиялда. Дов танк бегизавура матгу мат, матгу мат рикӀкӀун бугин, дов гӀурусаз досда рокъой щун эбелалъ абун бугин, жуго абунищин дир жинда абул жо букӀинчӀеб, дуда букӀан балебщинаб жух. Нужер Къуръан ватан Дагъистаналъул муфти вецциз, гьаб минбаразда ад муфти вецциз кколаро. Минбаралда муфти веццулев чуго хӀалтӀи гьабуларо чи. ХӀалтӀи гьабуларо чи, хороший товар в рекламе не нуждается. Жиб-жиб бакӀалда хӀалтӀи гьабилас ва гьав киса вачӀаро чи? Ва гьав ханилъа муфтияталъ витӀун вачӀаро чи. Ва гьасул тарбия киса кьураб? Гьав ханилъа дегей кьураб жо. Гьеб гӀеларе, ХӀасан. Я. Бихьизабеха. Валлагьи, дунавул жакъа къой къаса къачӀечӀого духовный управление беци дида данде ккол жугур гьеб букӀехъ. ХӀалтӀи бихьизабе. Щибабизе бецциз кколехъ? Гуриха, лъикӀа пихъи бусун улев дунха даргеяз хва бичиз. Дун гӀемер бичиз ккарав вуго. Эвлев Абакаргун саккана дун цо даргеяз урусле гени бичиз. Эсухъ букӀана хӀаманкъин генинха тӀугьилаб. Эсда рекӀеда бугищ, илъалар дихъ букӀана гӀуркь ветӀари гени гӀурччинаб, амма тӀагӀан кутакавха. Загьир бихьарас эсула бусулан, хӀанчӀарас дира бусулан. ХӀанчӀарасха. Уша. ХӀанчӀарасха. До базаралда лъикӀаб товар гӀемер до ахӀдезе кколаро. До лъикӀаб товаралда сорухъ ракӀарула, кисин гӀарац бугущинав чи. Поскольку братилига мусул дустох. Амма дова куракки бусунаро чи цӀекӀаб, хӀанчӀащина хеберал къанщиз кколе. Хунуба, хунуба хин вахтун, хунуба вукӀулеби? Я. Нилъер къварагӀму, нилъер исламалъул хӀалтӀи нилъеца хунубах гӀадин гьабизе, цӀекӀма гӀадин гьабичӀого. ЦӀекӀма гӀадин гъобги гьабун нилъеца хунубахин ахӀдун букӀизе рес бугебиле? ГьечӀелъилаха. Гьаб сагӀат гьанже нужер чангоха. Киназего машина бигеру нужер. ЦохӀо дуну машин мачугьарчу нужер доркьух. Гьанис ула херал чи чанги дуре гьанир. Рузман къвалъ нуца рачун гьала чи щвезарунани. Руххуца хуруз ва гьагъу мадрасал цӀалулев вас хагъа васасха дун вачун щвезавура. Дида бищун лъияб жо батана гьал, жиб русулъуге чӀехӀе-чӀехӀе херал чагӀазе адаб-хӀурмат гьабурума, гьагъазул тухум дуда хадув улев ватана бигьаго. Дал гӀухьбуз букӀла гьадин жо тӀуцебе дегӀенихъула дувижан даб дагӀнида хадула кинаго рехъенха. Нуж дуре русулъ рачӀар махалъ, довгощин херасул бетӀер бухизе лъугьани, досда гъоркье гьел тӀутӀаразеги лъугьан, дов кӀанцӀезе гавуз лъугьанани. Цинги ха, дов кинав тухум дугьан данде бахъизе чӀеби? Я. Гьеб жо сиясат кколаро хале. Кутакалдасан ахӀмакъабщинаб жо жакъа мадрасал цӀаларащин студентас гьабулеб. Кинас гуроха, большинствояс гьабулеб жо гьеб буго. Цо къацан, цо дагӀбадун. Рекъун гьелъ абула нецин нужеда, ле, круги гьабе цӀале тӀехь. Цода тӀаде гъоркье а. Цинги чӀехӀиял гӀалимзабазухъе доздасан опыт бусе, жакъаги гӀенеккула дун чӀехӀиял гӀалимзабазул дарсихъ, дун жакъаги мутагӀил вуго. Жакъаги мутагӀил вуго. Жакъаги мутагӀил вуго. Лъаларо нужер лъугӀун гӀаги батилаха, нужер мадад лъугӀун ЛавхӀи МахӀфузалищ нужер ккунги дие лъаларо. Дос СагӀид афандиясан гъо Новочеркиялаха мадрасала дун вугеб махалъ дида аскӀов вукӀана. Ос дида абуна, мун исана хӀежалин вищ, нуцан гьечӀилан ос дида. Неца осда. Ос абун гьаб школадас улищ хӀалица хӀежал. Неца абун уларин. Нилъер дагьабищиле лъай бугеб гъозулас ицамун гьечӀин. Нилъер щейила хъулел? ЛъагӀадисан щугунах гӀумраялъ улеги цӀаларал чи. Неужели Дагъистанал гьабизе хӀалтӀи гьечӀеб? ГӀумраялъ араб маха дагьа-макъаб жуж хулеб, бищунгутӀа 100 тысяч хол, 100 тысячги хвезаму лакалулъ васгӀаби даха чанги бакӀалулъура занидасго гӀаракъида истакан лъугьул ругелха. Аха дуе гьедагӀан цӀакъ исламалъул кӀвар бугев чи мун ватанани. Гурищха? Аха! Мун дуе нахъе хьвадарулев щул маршрутка гӀадина. Гьадавли МухӀаммад Рамазан МутӀи рахӀимулла, дидалъан анкьусмалъи дев чи хӀежал вихьичӀо, я гӀумраялъ вихьичӀо. Ибн ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикам жинца кьучӀалъаги босун: «Мин гӀаламати иттибагӀил гьава ал-мусарагӀату ила навафилил хайрат ва такасул мин къиямил важибат». ТӀадабги тун мун дуе ахӀулев вугевха. ГьечӀеблъидалха. ТӀадабги тун мун дуе ахӀулев гьечӀо. Гьел цо дагьаб гьиммат букӀизе къварагӀун нилъерха. Дой магӀихъан гӀадин гӀодичӀого рекӀелъан бахъизеги гьабун, гьабунани, гьаб халкъ дида гьаб гӀи гӀадин вацӀцӀадав чияс хадув чи ратан дидалха. Дида гьелатан. Гьав Хасавюртал арма дида Аллагьасе бихьизе гьавун. Ура чанго батӀа-батӀиял чи рубуртабила, гьалила, долила, гъолин авх. Нилъеца цо бажарухъе рацӀцӀалъиги бихьизавунани, нилъего цо ракӀунтиги бихьизавунани, гьав гӀаммаб халкъал гьабизе гӀайиб гьечӀо. ГӀаммаб халкъал. ГӀемерисел жо мутит гьавулев чи цӀаларал чи руго. Дов имам АхӀмади заманиялъ гьез гьабуна мутит, цоги заман доз гьабуна мутит, доз гьабуна мутит. Цинги ХӀафиз ХӀажияс абулан дида мун давул мугӀасираталдаса цӀунели дос щиб жинца цо гӀалимчияс цо гӀалимчи вукьунгутӀи. Кидав цояв-цояс вукьуларев? Ав кӀиясего лайла цуйгема, асечан, досекам, досечан, асекам. Амма Аллагьасул хӀур гӀатӀида буго, МухӀаммад, бичӀчӀулев гури. Ва варалъарагӀала цониги чи къацандуларо лъедатха. Лъедатха. Цони чи къацандуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьасе гӀоло гьабизеха. Гьимматги кьеги нилъее, нилъ тарих ккола, гьимматалъул тарих. Нилъер тарих гьечӀо кӀвахӀала тарих. КӀвахӀала тарих. ЦӀале гӀалимзабазул гӀумрух, кина гьиммат дозул букӀараб мух. Цинги нужер отдел просвещениялъул чан чи вуго, Шамил? ЦохӀо гьав Шамил вуго. Один поле не воин абулах. ГӀалимзаби рукӀизе ккола, гӀалимзабазе тил кьулаги рукӀизе ккола, нижего лъаги башалъ армиялда начальник столовалъ абурал чи. Нижер дора рукӀана хасал котёлал рукӀана, гъуркь гелелебиги ругеб полигонал солдаталги ма дозе чурпа гьабизеги кинабго хадур, доза хадур улелха. Цо чи иш вугел отдел дагӀваталъул чи. Неца Хасавюрталги абулебха, нужерин отдел дагӀваталъул кишазе кӀе щугуни чи гьечӀин нужерха. Щугуни чи гьечӀин нужер. Гьеб бугин цо бищун гьитӀина ушколада уборщицабазул къадар. Гьеб къадаралъ жо гьабилищ? Не в силе абула гьединаб жоялдахъ. Не в силе. Бечедал чагӀаз гӀарацги кьезе ккола, мамайилан бусун. Цинги, доб бечедал чиги ккола со стороны балагьун чӀуби бола кида рачӀинав гьимахгун дозулги гӀака къинлъуларо. Дозулгиха. Цинги, гӀака къинлъуларо. Оба Хасавюртала хьвадулел кӀиго машина вукӀана, 99-иха, цо сахрула гӀалам гъосулгиха, цо дие довмаха вукьураб, ЧӀикӀавги мав СагӀид афандияс кьураб, къулу цо сумара цо хераб дир 99, кӀиябго районал хьвадулел машина. ОдигӀан бечедаб шагьарал жан. О, бечедаздаги, уха. О, бечедазеги лъазе ккола, дора чӀухӀа-чӀухӀал машгидал купола рихьде гьаричӀого, цин гъура жанир ругел чи гӀурцӀизаре. Гурихан, лъубан цо рекъай шар жамун тез бел, белеш ХӀасан, килукаккун тезги беле лъубатха. О, гӀурцӀизаре ва лъяхӀаласан бакъара армия багъулар. Голодная армия не воюет. Ва Кукрекалда буго больницаха, гъуба хъван буго, цинги, медицина должно жить, а не выживать инамух. Медицина должно жить. ДагӀват должен жить, а не выживать. Нилъее къварагӀму выживать гьабизе исламалъул динги гьабун дин цебейин. ГӀумар асхӀаб заман ШархӀул Мугьаззаб Нававияс хъвадулев цо тӀухьдуздаги къазиясе исламалъул хӀалтӀи абулев чагӀазе лъагӀале 100 динар букӀанила, гьеб кколеб буго муцӀалъе 124 000 жакъа нилъер гӀарац. 124 000. Эма гъоцӀалара чи ула кида бечедав чиясул мавлид бачӀин, амма досул пакетал жан цо щвазего анцӀаза гъорлъулеб букӀелха. Гъол гъодинал гьари нилъер гӀайиб буго. Бечедав щинав чияс май кье гъосие. Гъо устар вахъизан чӀуге. Гурищха? Нигъуя цо Сивухъ русулъа лого. ЦӀиликӀа цо ГӀусман абун вас вуанзарулев. Нахъа вуана цоги цӀиликӀавас хӀажда делав. Несавун ГӀусманилан дуни гьанжи устарлъун вахъулев чечӀин гӀемер адабал таручи ва хӀажида ден вугин хату шазилиялъ изну бачӀиз бевлан чи. Нуца гьанжуго абин. Аста тукаца шарма щиб сок бакӀине вамух. Хаду устарлъиялъ изну бачӀун хаду ва там толпа людей будет. Гурищ, МухӀаммад Сайфулла? Уха, дуцаги гьанжего бе дида, что хочешь, Алигаджииланха. Вот хаб толпа людей будет. Кинабго хъумун нилъер цӀаруй гьабиялъ. Устарзабазул ракьанала букӀа гъоб, гӀалимзабазул ракьанала букӀа гъоб, гъозиеги гьабуларо цо бакӀалде титулалде рахун гурого, цӀаруйги гьабун, цӀаруй гьабураб жоялъ исламияб дин цебе улеби? Уларо. Нуца халабе, гьанже гьаб русулъе бачӀулев чинаб пенсия дица бициларо, щай бицилалин къудикь уман. Гьеб жо буго нилъер умумузда гӀурумаялъ бихьичӀеб жо. ГӀурумаялъ бихьичӀеб жо. НуцӀалъ бакӀаризе ккараб жо бугеб гьаб ковролинги цогидаб жоги. Дица бициларо, щай бицилалин къудикь уман. Сумасшедший къадар. Регго нахъе нилъее кьолев вугев. ХӀукуматалъуцин штатал малъичӀого. Штатал малъичӀого. Гьеб мехалъги цин балагьани нилъер гьабулеб жо цо рагӀалде щоларого букӀула. ТӀубаларого букӀула. ТӀубаларого букӀула. Гъурущ исламалъе гӀоло хвезабизе кӀола, рухӀ киб кьула исламалъе гӀоло? Я. РухӀ кьоларо, гьедигӀан рухӀ кьоларо. Гъурущ хвезабизе кӀолел чагӀазахъ. Бан бачизе ккола исламалъе жо. Дудах. Нилъер гурищ абулеб авараг асхал асхияв вукӀан бищунго сахават. Бан баче, тӀоцебе гӀалимзабаз бан баче. Бан баче, кьун баче. Гьавун баче, гьанже бицананаб халалъун кколав хазаги ватилав хизан жукӀуна субицизе. Чанго саназ бицичӀебин абун, но букӀаниги дунги са старани балагьун вукӀинарищ? Цинги ха, дол хералги свакан вуго. Дол херал бусбиги гӀемерал рекьарелъ долги свакан вуго. Маладиялги барзе таруй руго, рачӀги хеде бухъуман дугун беч, бехе бекер, мехиде бекер. Дуда. Цинги ха, ва, къуй щугунуха, какде хьвазе ккеларищ дусда цеве вуго чих. Ккеларищ, къуй щугунуха, теха дува гьанив ккееб исключение тех. Цояс дида абулеб буго, райони имамлъун кӀанда, я вацила ГӀали-хӀажав, жодор цо пулан росулъ дибир ругел нух вахун дубехун мина бугел гьесул гьаб бакӀал бугеб машгиталде хьвадуларилев чи какдех. Гъол жамагӀаталъул щиб букӀинеб, щиб букӀинеб гъол жамагӀаталъул симпатияха цӀаларал чагӀаздехун? Щиб букӀинеб? Гьебила хасавюрталги кьабун цӀумуго мутагӀилзаби цӀаларчи. Рогьалил какда рацӀцӀадал цӀаличӀищинав чи. Я гӀундуле ккар вихьулар. ВагӀза абулеб мехалъ, ал-муъмину къави бицула, цӀаларазги бицула, гъозул ракӀ цӀудаб лъикӀлъизе, гъозул цӀудаб дух бахизе, ал-муъмину къави. Амма рихьулар. МегӀер бекарав чи гъва рогьалил какда вихьулар. Гьал цӀалараз жагьилзабил абул щун чукӀина вах. Гъаз абиларищ, на чёт нам ваша наука нужен илан. Абиял гӀайиб гьечӀо гъозах. Бугищха? Гьелъ нечезе ккола, цо Аллагьасукьа нечечӀун, гӀадамазукьаги нече, вац. Гурищха? Цингиха. Гурищха, цо Аллагьасухъа дур игӀтикъад батичӀониха, цо гьедигӀан цӀа. О, цо гьал чагӀазаги гьадин абилайилан ккезе ккеларищ? ХӀалтӀи абеха, вац, гьанже балагьила хадун, гьаласа хадуги щиб хӀалтӀи лъугьулищ иламуха. Дарсалги цӀалулищ нужеца, цоцалъ гьадинда щибги букӀулищ нужер. ГьабсагӀат гьаб русу чан гьечӀеб вопрос шаргӀияб бичизе ккараб. Гьаб гьитӀинаб русу гурелъ хӀасан бугеб. Гьеб тӀухьдузеги балагьун хъиччун. Гьабизе рес гьечӀи. Квартал машгит буго бахан дун улеб Бейбулатова абун гьитӀинаб машгитха. Гьеб бакӀалъуги дибир вуго, бищунго дир ракӀ рекъолев дибирха. РачӀа гъуре балагьизе. Букьарав чияс арица дов мурайда мунис вачӀайиламха. Дица бихьизабила, эл рачӀичӀо элха. Эл рачӀуларо. Эл рачӀуларо. Гьаб гӀемерисеб молодёжь буго, блатной молодёжьха. Нецаван ле, нужее цӀала къали Къуръан ва цӀиликь, дица гъоза кӀалъазе кӀалъан цо муцӀа чӀезабе нужее малъичи. ГӀуду биччан, как-кӀал мухӀканабиз. Нужее лъимал жумалъул куц Къуръан вачӀав Бейбулатов, дица бихьизабе нужее. Условияги чӀезабе нужее цо лъабго къубазе, лъабго къечӀого гьалугелха. Я. Лъабго къечӀого гьалугелха. Ва гьей муракъабищ аз гьарулего щущантал сагӀатазха. Просто борзеют, ребят. Борзеютха. Борзеют, ребята. Дица бихьизабилан хезабилос гьадин абул хӀалтӀи, гьадин хӀалтӀи, гьадин абул хӀалтӀи. Обмен опыта, если гӀадамал за граница ула. О, Бейбулатовха, Хасавюрталгах. Оц гьитӀинаб машгит вуго. Мушуматулгъ. АхӀмад кинав? Цо лабазан, уха, дациш аскӀовгех. Гьебха. РачӀараци бихьизабилин. ТӀахьалзавги цӀун буго, тӀадги библиотека, бакъан гӀужалъ нахъе вукӀула гьев дибир, гьал лъимал жумалъул. Эбелин цо чиги вуго, ресалдуго чиги гъоха. Гьахъа жумалъулеха. Нуж рачӀа, балагье. Рушха, гьал хӀакимзаби ула, ГьабсагӀат дихъ гьаниб буго, дихъ чанги тухтерас бачӀар, ГӀали-хӀажи, авила цо пуланав цо дащавазе къварагӀун вугилаха, жу дуве инеха Москвалде, жу долила дура цо кӀиго къоялъул дащи вугилаха. ТӀаде добавочный гьабулеха. Гьеб сунцеркъасдан Шамил Садикъов, руччи вачӀизе вукӀарав чи, живила дувехун кканила жодор цо кӀиго къоялъул дащи букӀунха, повышение. Балагье гьабе, билеру гьабизе. Эншуда, цо дува къурушкар гӀанкӀу гӀадин кӀикӀвани кӀусун чӀечӀого. Къо-къо-къо-къо-къо легамун, рачӀа. Ница гьабила нужер кинабго рекъезе, гъурущ нужеда хвезе теларо. Дугьалъ дица дащи хӀасан гьабиле. Я. Уха, петап гьамиритӀе. Жиб-жиб квартал машгитал гьабе цинги гъоб гьабулев жо. Олъе сабру къваралах. Дудах. Сабру къварал. Баркалла, Аллагь разилъаги. Нужецаги цо-цоги жаваб абе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ГӀали-хӀажияс абураб мехалъ рекӀеде щвана, дав японцазул цо тӀехь бахъарав чи вуго. «Самурай без меча» илан тӀехь буго дас бахъун. Доба хъвалеб буго, жив лага-саналъул рахъалъги къокъав, гьумералъул берцинлъиялъул рахъалъги сурукъав. Гьанже «Самурай без меча» илан щиб цӀардай, щиб гьабундай танайилан интерес ккун вукӀаналъул. Гьадаб вакъарав рагъухъан вагъуларилан абураб жоялъе, гьанже гьадав рокьукъав, гьанже къокъав чияс букӀана цо крепость сверун ккун. Гьанже щибха абураб, бахъизе кӀоларого гӀемераб заманалъ гӀакъуба-къварилъиги бихьун, гьадав къокъав чияс, гӀадамаз рикӀкӀунарого вукӀарав чияс ургъана план гьадаб бакӀал жаниб бугеб квен кинабго къватӀибе барччизе. Мисалалъе, 10 гъурщиде дазул гӀадатлъун билълъараб пиринчӀ батанани, дас байбихьана 15 гъурщги кьун къватӀибе барччизе. Ракъила ращадал гӀадамал, ракъарал гӀадамаз гьанже даб хъалаял жаниб иш гьабуларо. Гьединго жакъа нилъер росу абуниги, район абуниги, Дагъистаналъул гӀолохъаби къватӀисан бачӀулеб батӀа-батӀияб жоялъ нилъехъа рикъулел ругодал. Нилъехъа ричун русулел руго гьадал чи. Нилъеца хӀалтӀи гьабулеб бугебищилан цогидаб суал буго кӀиабилеб. Гьебги лъикӀаб суал буго. БатӀа-батӀиял. АхӀмад-афандияс абураб буго, дие гъосие вухъа Ражабица бицараб жо буго, цеве районе имам вукӀар. Гъос абунила, гъо цӀаларал чагӀазаса гъол гӀадамаз щай гаргадулел лъалищ нужеда? Гъоза нилъер дуниял бихьулеб бугин двухсотка, дин бихьулеб бугин добго копейка машина. ГьабсагӀат Хасавюрталда точкаби руго, 80-й годалъ тайна мутагӀилзаби цӀикӀкӀун цӀалулел рукӀараб жакъа къоялдасаги. Амма здание кӀудияб бугебха. БитӀругуда. Гъо дацичкас цӀехе чан чин вукӀар нуж гъура цӀалулел мах. Дур гьудул вуго МухӀаммад Сайфуллаха. Дуда цӀехе, гъосал 40-45 чи вуан. Жакъа здание кӀудияб буго, къугун чечӀелги, а чу течӀех рачӀун рукӀулел цо петерлем кӀулан цебе цо бакӀха. Гуриша. Гъосал муха муфтиясал, Дагъистаналъ муфтиясал гӀадамал щин гаргадулел. Ва рекӀи двухсотка дер рекӀун вихьулев динияб гьабур, я брошюрка бихьулев гьечӀо, я интернеталда страница бихьулев гьечӀо, я цониги цӀалар вахъарав мутагӀил вихьулев гьечӀо, авалас ахирас щван, ва гьеб мехалъ халкъ гаргадичӀо букӀинищха? Откуда пацану это всё? Вопросите, злака рижлери? Я. Амма цо чияс гьабулеб хӀалтӀи бихьулев вугин, фермаги бугосул, буцӀиги бугосул, гӀиги бугосул, гьеб мехалъ вопросный знак вукӀулар. Хабарахъалсан диниябги бихьулев вугин гьабулеб, валлагь, гьев чиясани Аллагьас биун зудусаха цӀад тӀезе бегьила адин абила. Абилари? ГӀемерисеб жо гъо нилъго гаргаделъе ккола сабаб. Нилъеца рукӀизе кколел жал цӀунунгутӀиялъ. ЦӀунунгутӀиялъха. Щегуралъида чанги жо букӀула гьабизе кколеб, цӀаларав чиясул къуват гьечӀеб. Масалан, Шамилица тӀехь хъван. Гъаб тӀехь аренайил бачӀизе ккани чанго хӀалтӀилъ гъулат гьабизе кколеб. Чанги лъикӀа-лъикӀал лекцияби руго Дагъистаналъул чанги лъикӀа-лъикӀал гӀалимзабаз. Неца цоясда абураб мехалъ английскиялъ перевод щейин ва гьабулар гъос дида абуна, цо минуталъухъ 1000 гъурущ кьейил. Ай, цо сагӀаталъухъ неца гъосе кьезе кколев ан 60 000 гъурущ. Ну, 60 000 гъурущги щиб букӀине жакъа миллионал гьадинго гӀодор радулел чагӀазе. Дов отдел перемирия лачӀарама цо кӀиго дагӀбадизе миллионов гьуркьу ккараб, ав чияс абуге, ну, это 35 миллион, пусть она, хурудах ине тенеб, 35 миллион, остальные дай нам. Остальные дай нам, абулеб. Гъос хоб баше 35 миллион. Гъосиб анцӀу 35 гъурущ гӀанжуха. Уха. ГӀарац буго. ГӀарацха. Гъо танка букӀараб гӀолар, хо Шамилу танкист. Нецее бицун буго, ва гьасарутал кьурал дарсал руго, дибизабаз хӀалтӀи кинабила тӀехьги бу. Ва танка буго, хӀара буго. Дов тушман буго, пу, пу, иланщ ас абилеб. ГӀарада къварагӀиларищ гъуба жан кьвайзе, къварагӀиларила. Я, гула къварагӀиларищ гъуба жан цо туманкӀи бусурулевищ? Яги нилъехъа дугӀа гӀадин вукӀис ккелаха, гьаб мегӀераласе, дов мегӀераласе, дов цого вачӀун дова тӀадеха чӀахӀияз бицулагъаб. Ай, дов дова тӀад Николай салатги данчӀварамаха, гьеде белгӀуда дила рикӀкӀун, дунев вачун ганчӀица ухун ва сабхӀин къарадо салатги лъутун гӀаргӀам, аб щекъай чӀела мукьвай лъаларо анинав. Кьвай лъаларо анинав. Цинги, гъо чанги жо букӀула гъолъие къварарабха. Масала, буклетал гьаризе кканиги, букьара цогидаб жо гьабизе кканиги. Цинги халкъалъ гӀиса-гӀисинал цухъа цинги барашукаби рикӀкӀизе щвезаризе кканиги, цинги гьаб замана чӀуз поодиночке чи хӀалтӀулез, гьаб заман киного рекъон хӀалтӀизе кколел заман. ГӀурус мацӀ лъалевги, иностранный мацӀ лъалевги, гьавги довги киного рекъон хӀалтӀизе кколел заман буго, гьаб гӀарац бугев киного рекъон. Цинги. Районалда цо вугев чи вукӀаниги, щибаб росабалъ ругел мутагӀилзабазул кумек гьечӀо, нилъеца щибго хӀалтӀи гьабуларо. Цо имамги, цо отдел просвещения, кӀиго чияс, мисалалъе, цо росулъ хӀалтӀи гьабулебищ? Гьеб буго цӀакъго цӀакъ къанагӀат гьаб жо. Жакъа нилъеда бихьулего кинабниги жо, элементарно нилъер кодор ругел телефонал росаниги, диналъул тушбабаз гьеб бакӀал жаниб гьабун бугищинаб хӀалтӀи. Заводской настройкабазда нилъеда телефон сим-карта жаниб лъураб мехалъ, гьеб бакӀал жаниб нилъеда батула нилъее къварараб цоги, къварачӀеб хутӀараб 99-ги. Жакъа цо-цо ккун нилъеца гьеб тушбабаз гьабухъе, цо-цо жо ккун битӀизе гьабичӀуна, нилъеха 99-абго битӀизе гьабун цадахъ расал бажаризеги бажаруларо. Аллагьас нилъее киназего цадахъ къараб зар гӀадин хӀалтӀи цебе бачизе къуват-тавфикъ кьеги, гьелъул бичӀчӀиги кьеги. ГӀемераб бицизе жо гьечӀо, букӀаралъ нужецаги бицун. Дибирзаби, имамзаби хӀежалде рухӀо гӀемерисел, дозеги гьаб кумек букӀинейилан абун жиб районалде руго гьал мугӀалимзаби ритӀун. Гьанже ГӀаса мадрасаялъул кӀиго руго нилъее анир рачӀарал, цо кӀалъазе азеги кьелаха мадрасаялъул бицизеги, элъулги гьадав кӀиго вуго нилъер. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъее гьал цебе бицарал, бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Гьаб мажлисалдасан нилъер мурадлъун бугеб цоцал рокьиги, гьебмехалъ нилъер имамзабиги чӀахӀи-чӀахӀи рокьиги Аллагьас нилъер ризкъилъунги гьабеги. Гьанже бицунеб гӀемерисеб жо цебе рукӀарц бицун ананиги, рагӀи кьун бугелъул, хӀакъикъаталдаги гьаб риидалил заман буго, лъагӀелалъ дура мадрасалдаги цӀаларалъулги, нилъеца рикьун рукӀарал гӀужазулги, гьабулеб букӀараб гӀибадатги, гьебмехалъ гӀемерисеца каникул бугелъул абун гӀадада хвезе тараб заман. Щай дица гьадин абулеб бугеб, сон церекъад дунги нужго гӀадал рукӀиналъ, дидаги бихьун букӀиналъ. Гьебмехалъ гьадинаб мажлисал гьарун, гьал нилъер церехъабаца, имамзабаца ниж гьелде кантӀизарун рукӀиналъ. Нилъеца, чанго жо букӀуна, чи, мисалалъе, гьеб гӀибадатги, гьеб гьабулеб букӀараб гӀамалги тезе тӀамурав. Дуе гьанив ун абун букӀуна гьеб мехалъ. КӀиго моцӀ бугелъул, цо дагьаб магӀишат гьабизе ккеларищ абун букӀуна. Нилъеда лъазе ккола, гьеб мехалъ гьеб ризкъи Аллагьас нилъее кьезе тӀаде босун букӀин. Абизе бегьила, гъов тӀалаб гьабурасе, гьеб мехалъ, дуе гӀебеде заработкалъ арасе щолеб бугелъул, гьеб мехалъ, гьеб жо, диналъул вацал, гьеб гьанир рукӀаниги, нилъее Аллагьас кьезе бугеб букӀана гьеб. Нилъеда лъалареб жо гуро гъоб ГӀали асхӀабасулги, дов лагъасулги ккара, амма нилъее гъоб кинаб къагӀидалъ щвезе бугеб. Какде инеги регӀичӀого, гьеб мехалъ пуланав гӀурус чиясда цевеги хӀалтӀун, гӀибадатги нукъсан гьабун, ниж нилъеца гъов тӀалаб гьабилей, церехъабаца, имамзабаца малъарабги гьабун, дуе Аллагьас кьураб жо цогидасаги бикьун, ГӀали-хӀажияс абухъе, къулгьу-алхӀамги дурго агьлуялда малъун, гъодинсайищ тӀалаб гьабилей, Аллагьас нилъ ихтиярда тун ругоха. Нилъеда лъалареб жо гуро: «ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك». Гьеб нилъее щвараб жо щвезе букӀана кин щунгиха. Гьеб мехалъ гьеб дуниял тӀалаб гьабиялъ, диналъул вацал, нилъ гьеб как теялдеги, жамагӀат биччаялдеги тӀамизе бегьуларо. Гьеб мехалъ Аллагьас гьанже жеги хадув чиги ругелъул гӀемер гьабиларо. Гьаб гӀелму цӀализе, гӀелму цӀали кигӀан хирияб жо бугеб нилъеда лъалелъулха, нилъ цереккун, гьеб мехалъ, нилъер гьунар букӀун гурелъул Аллагьас гьеб тӀамураб. Аллагьас гьелъие тавфикъ кьураб нилъее, гьеб цӀаларалда гӀамалги гьабун, гьеб мехалъ, Аллагьас жинцаго цӀаличӀеб кьолеб даражаялде рачагиха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Чи ахир гьабизе ккела. Аллагь разилъаги киназасаго. Цинги нилъер ругелщинал унтаби руха рицунел жал, цинги гъолъие дараби гурого рицунел, гӀамал гьабизе къваригӀун муха, хӀалтӀизаризе къваригӀун муха. Дица гъоб рузманалдаги бакка-бакки гьабуна гъоб, цебе нилъ дуниял къваригӀун ине бегьуларо чи гӀелму цӀализе. ГӀелму тӀалаб гьаби диналъе гӀологи, дуниялалъе гӀологи кӀиго батӀияб букӀуна. Дуниялалъе гӀоло гӀелму тӀалаб гьабизе ине бегьуларо чи. Гьев жоялъ чи гъоркье рехула. Гьев чияс сахаб жоги гьабуларо. Гьев чиясдасан пайдаги бахунаро. Рикьалабиги, питнабиги ккани гуро. Цинги кӀиабизе абунани, гӀелму цӀаларав чиясе бокьулеб буго лъикӀдасаниги къечӀеб бищун лъикӀаб къачӀараб минаги букӀине, цинги бищун лъикӀаб гъоркьа рикӀкӀунеб жоги букӀине, бищун лъикӀаб хири гӀадинаб кодоб телефонги букӀине, цинги бищун лъикӀаб тӀад ретӀараб ретӀелги букӀине. Ва ГӀабдулгъафур МухӀаммад абулан, рахӀимагьуллагь, чантиниб бугеб гӀарацалъул къадаралда гурого гьурмаде гьими бачӀунарей чанги гӀолохъанчи вугилан абулан гъосха. КигӀан жо чантиниб бугели балагьун, гьурмаде балагьун лъалила гъосул чантиниб бугеб жо. Гъоб гӀелму гьагъадин, мисалалъе, алжанги, цинги гӀелмуги гъоб хирияб жо бигьа-бикъав щолеб жо гурохъа гъоб. Аллагь разилъи бигьа-бикъав щолеб жо гурохъа гъоб. РахӀаталдаги вукӀун, цинги бокьа-бокьаруги кванан, бокьа-бокьаруги гьабун щолеб жо гурохъа гъоб. Вакъиги хӀехьезе ккола, къечеги хӀехьезе ккола, рес гьечӀолъиги хӀехьезе ккола, рокъоб бугеб хъизамалъул къида-къвариги хӀехьезе ккола, доба бугеб инсуца тӀаде цуйги хӀехьезе ккола. Цинги гӀадамаз абурабги хӀехьезе, гӀемераб жо хӀехьезе кколеб жо бугоха гъоб. Гъоб жо, нилъеда гъоб умумузул аби буго, гӀелму цӀалулев чиясулила мукълукъида хур бекьун букӀунилан. Гъоб нилъее цониги вихьизавеха гӀелму цӀаларал чагӀазул, цониги чи квеш гьечӀо гуриха, цоги чиясдаса квеш гьечӀо гуриха. Гъоб хадуб лъугьун щолеб жо гуро асхъо. Гъоб жибго бачӀун жо буго. Гъоб цебе гьабунани, нилъ Аллагьасда цереги инжитлъула, гӀадамазда цереги инжитлъула. Цебе дин гьабизе ккола. Динияб рахъ цебе гьабизе ккола. Гьеб мехалъ доб жибго бачӀуна. Дир эбелалъул вац вуго, ГӀумар ибн МухӀаммадилан, азда лъалев ватулаго. Дос абулев, цо нухалъ цо ресалда вижагъан вукӀанила жив, гьезани рузманалдаги бицун вугӀана. Жинца мадрасалъе кьунила, 1000 доллар кьун вукӀанила жинца мадрасалъеха. Гьанже цо къокъаб замана жани 10 000 доллар кьунила Аллагьас жиндие. 10 кьабун Аллагьас жиндие кьунила гъоб. Машаллагь. Кколарищ гъоб Аллагьас мунда хвезабун, Аллагьас кьулеб куц бихьизилан. Хадур жинца 500 доллар кьунила, кьечӀила жиндие Аллагьас дого. КӀиабизе. БачӀизе кьураб. Гьедин абулев вас. Гьеб мехалъ бичӀчӀанила жинца гъоб тӀоцебе Аллагьасе гӀоло букӀанила гъоб. Гъолъ кьунила Аллагьас. КӀиабизе бачӀизе кьураб букӀаралъ кьечӀила Аллагь жиндие гъох. Нилъер ният букӀин ккола бацӀцӀадаб, ихлас букӀин ккола гӀелму тӀалабиялъулъ. Дин лъезе ккола первый бакӀалда, второстепенный жолъун дин букӀин бегьуларо нилъее. Основной жолъун букӀин ккола нилъее дин. Аллагьумма ла тажгӀалид дунья акбара гьаммина ва ла маблага гӀилмина. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб дугӀа буго гъох. Основной жолъун цинги динги гӀилмуги тӀоцебесеб бакӀалда букӀин ккола нилъее. Лъабабизеги нилъер цо дагьабниги къимат букӀин ккани, къиматалъе гӀоло гуроха жо гьабулеха. Гуронаниги гӀадамаца жо малъар гьабизе ккани, цо чиясул къимат гьечӀеб гӀадамаца малъар гьабуларелъул. Цо саламатав чи, гӀилмуги цӀаларав чи цоги чиясдаса цо дагьаб цо вихьизегӀаги батӀа вахъизе кколахъали. РетӀулеб ретӀелги, цинги тӀалаб гьабулеб магӀишатги хӀалалаб, жиндир нухдасан, цинги хьвада-чӀвадиги, цинги гьоркьоблъи ккараб бакӀалда уступкалде ин гӀадинаб, сабру гьаби гӀадинаб, тӀабигӀат берцинлъиги, цогиязе цо къо ккараб бакӀалда ватиги, мисал бихьизабиги. Дол гӀелмуялъ цӀалун нилъеда абулел ругел жалазул цо дагьал жал гӀай нилъеда жанир рукӀин кколаха жал. БатӀруда тӀагъурги гьечӀого, къван михъалгун, тун мегежгун, къола гьечӀо гурдиялда гъорлъ, цинги хъущулел жалги тӀаде ретӀун, какдеги вачӀинчӀого, цинги гьаниб базар къотӀун сверул чи мутагӀилищ вукӀунев? ГӀелму цӀалулев чиясул сипат-сурат гьаб букӀин ккеларищ ва? Цинги гьале бащдаб лъагӀел буго дун гьанив вачӀунха. Гьебаалда дарс буго цӀалулеб рогьалил как бан хадуб. Иза рогьалил как бан хадуб гьабиялъе гӀиллаги буго, бищун гӀадамал регӀараб, бищун дуниялалде руссиналде, магӀишаталде иналде, къватӀице иналде, бокьарав чиясе вацӀцӀине рес бугеб заман буго. Просто къуръана гъоба цо яхӀ, намус, цо гьиммат къуръана гъо вахъин кканайха. ТӀоцере 20-ги 20 хадуй чи вукӀана дарсида вачӀунев. Лъел гӀумру цӀаларал чагӀиги рукӀана, цӀаличӀиги рукӀана. Хаду Юсуп хутӀана, Юсуп, ГӀали, кӀиго чи хутӀана. ЛъугӀана, сифру асна байбихьун уже одна треть цӀалун буго. Гьанже дирги настроение хола, гьанже цо кӀиго чиясе цӀалун ахир лъунаха цо-цо къоялъ. Гьанже цо лъабго чи гьечӀого цӀалилан, цо-цо къоялъ цӀаличӀого лъуна. Цинги музыка буган, кьурди чи вукӀине ккеларищ? Элъ гъодина жо букӀуна гъолъухъа цо, гьанже аздеги гьанже дица гӀайиб щиб гьабилеб хилан тол щай, мисалалъе, тӀубараб къоялъ хӀалтӀулелъилищ, ахир хӀалтӀичӀо гӀелищ. Цинги свакан рукӀиналищ, кватӀун гуро дегулел ратилищ. КӀигоялда ахӀулеб бугеб рогьалил какги, 2 сагӀаталъ кьижун тӀаде вахъун вачӀин ккани, цо дагьаб яхӀ букӀин кколаха. ВачӀун хадув кьижизе бегьулас. ВачӀа цо сагӀаталасан цо бакъчӀвараб мехалъ, кьижаха 9 тӀубазегӀан. Ругел 4-5 сагӀат гъоба кьижизе. Гъодинги бегьулаха рекъезабизе. Цинги рогьалил каки жамагӀаталда щвела, хадуб цо 1 сагӀат, минимум, максимум дица 1 сагӀаталда цӀикӀкӀине биччалароха. 20 минут, 25 минут. ЦӀалуха тӀехьха. Цинги суббота-воскресенье выходной буго хутӀараб заманалъ. Цинги гъожалъул баракат букӀуна, нилъедаго жанибха, цолъи букӀуна, ракулел суалал рукӀуна. Нужедаса Аллагьги разилъаги, Аллагьас гьабулелъе кверги бакъаги, нужер гӀелмуялда, гӀумруялда баракатги лъеги, цинги Аллагьас баракат гьечӀеб гӀелмуги кьогеги, баракат гьечӀеб магӀишатги кьогеги, баракат гьечӀев чиги дандчӀвагеги. Аллагьас баракат лъеги киназего. Гьаб хӀукуматияб рахъги, динияб рахъги рекъон хӀалтӀичӀони. Бегавулги вуго гьанив. Бегавул, гьев нидия лъалев чи гӀадан класс вугин дилха. Цадахъа 10 соналъ цо классалъ жан рукӀаралха. Цадахъаб диниялги дуниялги хӀалтӀичӀунани, нилъеца гьаб русде гьабула, руслъадеги дагӀбадун биххизабураб семьяялъ гьабулеб жоха. Гьал кӀиялго гьадин гьекъон рукӀине кколаха. ТӀадаб гьоркье чай къезин ккола. Анкье жан цо къо обязательно букӀизе ккола директорго школа, гьанже ануялъул чи КӀикӀунис вугелъидалха, мун чанухъ ахӀару МухӀаммадица чай къез бице. Гьеб мекъечӀха, МухӀаммад. КӀил, МухӀаммад, кӀилха. Чунха, бегьулароха, бале. Гур гьеб лъикӀ буго, связь букӀизе ккола. Жеги-жуги руччабазул гьабе связь. Нецц абула, гъо кӀиго бажа щен цӀикӀкӀун рукьула, гъо руччабазул связь бугин, контактный сварка гӀадин жух. Контактный сварка гӀадин жух. ТӀаде гъуркье а, данд бай, мушавара гьабе. Ни цо чи лъидал ругелха. Гурищ ругелха. Цоцазда чӀухӀуге, гьабсагӀат машгитала жаниб цо дарс кьезегӀан дие школа, 10 дарс кьун школада кьезе цо букӀула. Чи чанги чи рукӀула машгитале рачӀуларел. Цинги гьабсагӀат массаве куцалъ школа бахъан ине буго, русабатлъиги гъо бачӀине буго, хъалияби рухӀиги электронный иш гъабали гъолаха, наркотик гьабдабги кинабго буго. Ащ-дугӀа щиб нилъее кьелеб гъол лъималазул, метерсиялъ гъого вачун дунал сверизе ккан мав сагъавизе. Гьаб цӀад байдал, гьал гӀурда хӀана гӀадин, гӀуна чӀин руго гьаб наркоманал сагъаруре реабилитический централ Дагъистаналахъ. Щиб кьелеб нилъее лъаялъ? Щиб кьелебха? Расги кьезе жо гьечӀоха. Чан вукӀичӀо учитель, гьекъулдун, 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 жиндир лъай хвезабур гӀемер гьекъулдел. Чан тухтир гьедин вукӀичӀоха. Гьес связь букӀизе кколаха. Гьанже Хасавюрталахъ, нуца халабе, цо школаде щван дун гъвеха. Нилъер магӀарулазул абулевха. Гъве мадугьал гъве дибир виччан гьечӀоан цинги дарс кьезе. Гьанже ниж араб махӀ кӀалъайги ккана, кагъатги босун вачӀайилги абун, гьанже мун виччан, гъо къоялъ виччан, гьеб анеса тӀоцебе буха боцун гӀурусалъ кьураб лекция Хасавюрталъ. Хадуб дун щвана цоги кӀудияб школаде, дуя чӀужугӀадан йикӀан директор школахъ. Цо ретӀа-къай цо нилъер гьадинасеб гьечӀониги, амма дида гьей гӀадан бихьине гьетан. Бихьинеха, асан балагьун, я не ожидал от этих слов. Я не ожидалха. Гьав магӀарулав кӀакӀайла абула, гьавха. Гьав магӀарулас бетӀерун тезарума, ниж гьадин рачӀун хорошо илан, кагъат бугилан вицаха. Дос авунгелъа кагъатги босун рачӀайилан, мне бумага не нужна илан валха. Дида канчӀ алъги абиланха цо бетӀерун. Хадуб, я знаю, что вы только для добра приедете иланха. Дун вуго Аллагьха, а когда нам прийти иланха? Гуша, любое время приходи илан алъ нижеда. А когда вам удобно будет, авлу, гъолъи давлу, когда вам удобно будет, нам тоже удобно будет илан. Гьеб рагӀи бихьин райчӀищха? Гьеле чӀужугӀаданалъул райха. Амма асан балагьун, дида гьелъ гьеб жо абилан кидав ккеларонха. Гьес связь букӀизе, нилъер гьаб букӀизе бегьуларо. Гьанисан бугавула цӀан гьаб русу дубехун. Дубасан дибирас цӀана, дубаца русу мадрасу директорас цӀана гъубехун, гъубехун цинги ха ац цӀана, ахиралда цин юран гьечӀо хутӀана. Гурищха? Цадахъ рекъон вукӀизе ккола гьадинах. ГӀемер жо бу светскийги диниябги нухда рекъон бачизе кӀолевха. Цо 20, 15% батила, гурищха, исход бугевха. Эбгицин кӀула, нилъер гӀакълуги лъайги бугони, рекъон бачи Даниялас рекъон бачӀого иш бугевха. Цого-цо рекъон бачӀого иш бугев. Бачеха, гурищ бугевха. Бачеха, бегьулелъидал гьабизе. Гьадин связь букӀине кколаха. ЛъагӀажан цо кӀиго лекция кьезеги ахӀана, яги ха гьанир ругел инчӀо лъагӀажан цо кӀиго гурони, кӀиго уколги гьабун, гӀийищ гъо бугеха, гъо кинав жоласа сахлъизе бугебиле? ГьечӀеблъидалха, гьадин связь букӀине ккола, жакъа школабазулги, ханци машгиталъулги букӀизе ккола, цо тӀунчӀурукъо жанивги кӀиго игизалъул гӀадинасеб бухьенха. Игизалъул гӀадинасеб бухьенха. Цинги ха, ще, постоянно мадрасалда учительница вугема, дозе импортный вукӀуларо, къватӀиса чи вачӀаран досухъ цӀикӀкӀун гӀенеккула. Гьаниб машгиталаса вачӀарав чи, дуравги школьниказ жо гукӀула, цӀияв чи гурищха? Учитель вуго постоянно вуго чи. Мех-мехалда учитель гьанивеги ахӀе. Гурищ? Я. Цинги чанги жо букӀула, цинги ха лъазе диниязеги. Мисалалъе босани, трудалъул дарс букӀула, цинги ниж гӀисинамаха школалда, гъура школасан ахӀе трудалъул дарс кьолев чи, малъе кин гӀиялъе жо хъулеб, кин гъветӀ бацӀцӀулеб, щиб гъолъе гьабулеб, гурищха? Малъе бухьен букӀине цоцадехун бегьулаго гьабизе. Гьукъараб жо бугеби? Я. ГьечӀо, гьабизе къварагӀун мух. Лъалеб бугониги гьабеще, нилъ цоца журан рихьарма, дов нилъеда нахъ ругелги журала. Дов цо дова хунсун, цо гъо хунсугима долги жураларо, журалищха? Долги жураларо. Гъо церехъабаз баруго кинабго жоха. Гъоза кӀула гъол журазаризеги, гъоза кӀула гъол къетлъе руссизаризегиха. Къетлъе руссизаризеги. Гьелъ мун а, дос ахӀичӀунигах, досул хъизан дир гӀагар гӀаданиго. Гьудаха. АхӀе, цинги ха, дун вачӀин вуго цо чай кьезе. Чайилаби авалдаха, дуцин хинкӀал дуцего тӀалаб. ВачӀа, МухӀаммад. Эсеги ракӀес ккола. Ассаламу алейкум. Гьанекецо гьабаза ГӀали-хӀажас абухъеха. Дун гьанив жанив чӀана жакъа, цо гьаниб жилъеца гьаниб воспитаниялъул бицизе бугин абураб мах. УкӀулари. Де просто гьадинго интерес ккана, щибдай аз бицила воспитаниялъул рахъалъ. Дица абила, нужер буго гьаниб районалда отдел просвещения, гьавулеха Шамилги. Дихъе нужер гьал цӀакъ гӀемерал хисулелги руго. ЛъагӀалидаса лъагӀалиде. Угьа, представить гьаризе рачӀула ил дихъе букӀулари. Гьанже нуж дие бицун буржаха, гьавулей Шамил нугӀги вуго. Дица гьезда абула, нуж школазе дуре анире ине, гьелъ гьезе абсолютно кинаб букӀаниги, квал-квал букӀуларо, квербакъи гуреб жо. Гьедин гурищ, Шамил, бугеб? Гьесдаги гьедин лъазеги гьабун буго гьайица. Даже дица гьезда абун буго, нужеца, ну, школазда букӀизе бола батӀа-батӀа проблемаби. А дуцаго абухъеха, имаха васазул, ясазул отношениялъул, имаха дуба бело тематика создавать гьабизе. Гьал сверун. Дица абун гьезда рачӀа аскӀор гӀодор чӀела, жиб-жиб школа букӀула батӀа-батӀияб проблема, имаха гьелъе нилъеца цадахъ гӀодорги чӀун, гьеб суал поднимать гьабила. Но на самом деле, ха, гьабсагӀат нилъеда букӀулари, нилъ киналго, нилъ тух гуро гьабсагӀат. Нилъеда кколеб батаниха, нилъеда гьеб, нилъер лъималаза, нилъер ясаза, васаза, гьеб хъинтӀиларин абун нужеда кколеб батани, гьеб хъинтӀула гьеза, гьезе-гьезеги гьелъул гьеб щула, гьеб гьедин бугезеги буго, нилъ тух гуруго. Бущун даш варабаза батула даб, цояв наркоман ватула дав, гьимаха цояс хъалиян бухӀулеб батула. Гьеле гьединаб проблема буго, нилъеда ккоге, нилъер гьаниб русулъиха эб гьечӀебилан эб буго, гӀолохъабаз гьоркьоб буго эб гьединан. Ну, нилъ киналго гьедин тухго рукӀизе бегьуларо. Ну, дица гьаниб цоги абула, гьаниб цо вопрос поднимать гьабуна. Дуцаго бахъала ГӀали-хӀажияв, дав Эмиратазул, дас дворецал гӀадал мажгитал руго нилъер гьабсагӀат, гьабсагӀат гьале гьадаб мадрасалъе жанив щварамаха, гьабазда нагагь образовательный учреждение гьечӀо гьединаб бугебха. Но дица гьадинаб по опыту дица нужеда бицила. БукӀулари, гьале гьал кагьан букӀулари, гьаб нилъер школаги буго. Районалда бущун лъикӀабинаб школа буго. Гьулъуба мурада буго гьедин цӀияб школа. Гьезда бараб жо щибуцин букӀулеб гьечӀо. ГӀаксала, дуца хӀисаб гьабе, мурада гьалъаб русулъуго, масала, щуго цӀалдохъан, щуясги щун кӀийил. Къудукь бугеб школа бихьизе лъикӀанха. Гьеб буго басрияб, биххун инеб школа. Гъоба, Условия гьечӀан чагӀаз цо дагьаб хӀасил бихьизабула эз. Гьаниб цогиха лъаялъул бицараб букӀуларин гьанже, ну, светский образование вугелъул. Дав дуба буго постоянно гравитационный, 2,87 буго, хадуб-хадуб Ньютонил дасда бихьун буго даб, даб Лондонла, хадаб карета улимаха, даб хисун буго даб. Даб точность хисун буго. Гьагъала гьаб хисулеб гӀадинан, как беспредел букӀула гьагъаб движение в точности букӀа гӀадинан, нилъер лъаялъулги, нилъеца гьеб тӀалаб гьабиялъулги ахир букӀизе бегьуларо. Гьеб букӀа динияб букӀа гьеб, светский букӀа гьеб. Гьелъул букӀари, кидаго чи вукӀизе ккола жинда-жинда хӀалтӀулевлъун, цӀалдулевлъун. Гьаниб цо нухалъ цо дун ахӀун вукӀана гьудул мадрасалихъа, цо гьал дура цӀалулел чагӀазул цо лъай базура гуманитарный устарасдал чагӀи рачӀун, балармаха, там тоже не блещут. Там тоже не блещут. И в светском отношении, ха, дал чагӀаз, масала, гъува жидла кандидат наук кинав чи вукӀан, гъуваса вачӀун, дас суал кьурмаха, не то что светский сферала суал кьурмахаги, ха. Има, нужер динияб рахъалъ суал кьурмахаги. Я, дица ккана, гьаб жо щиб гурухъали. Нилъ хӀалтӀулел гьечӀо. ТӀоцебе дирги батлъи унеб гӀайиб букӀуларе. ТӀоцебе дица дидаго ади бачула, цо дир база, цо гӀунгутӀи ккарамаха, дир образование кьуб. Гьелъул гӀайиб вукӀула дун. Гьединго гьаб районалда динал гьоркьобиги цо щиб жо гъалат ккарамаха, гьелъул гӀайиб вукӀизе ккола районалдаго имам. Гьедин буго, гьалмагъзаби. Конечно, нилъ киналго. Я дун букӀуларе, дунги цо гьедин кӀудеб лъаялъул чи гуро, гьебмаха гьеб диналъул суалги цо гьедан цӀадахъ гьабуларо дица, цӀадуларо. Ну, дида лъалаха чи кидаго вукӀизе ккола гӀелмуялда тӀад, гьев чи цӀалдезе ккола. Нилъеда лъалелъул, цӀаларуги цӀаличӀоги чиясул гьоркьоб бугеб, Аллагьасда цеве бугеб батӀалъи. Лъаларо гьанже гьав нилъер росдал имамасда дун, гьасда дун лъала, гьасда дун лъала, амма эсда дун лъаларо, дун начальник управления образования лъалачӀо, лъала, вацбел эсда. Так что, гьединго ха, нужер киналго школазги ха, нужер гьаниб цо букӀуларе абула, нилъер бачӀана суал. Какие, гьимаха, гьелъие гьаниб сундего, масала, проблемаби гьечӀо, я учреждениебазе гьечӀо. Гьеб рахъалъ дица абила, цо гьадинаб жоги букӀун гьаниб отметить гьабизеха, гьанив цо дав цо гьанукъа нижехъа вачӀа министр образования Яхъя Аминович, гьев чияс букӀулари, даб заманги хисулеб буго, гьалмагъзаби. ГӀадамалги хисулел руго. Нуж бицун буржаха, 5 сагӀат кӀалъарав чи нижеда цеве. Гьев чияс гӀадамазул какал кватӀулев вукӀун, гьев чияс абуна: «ГӀалихӀажав, мун дие буржа, нужеда жинца бан бугила как, нуж дила какал разе айна», абуна гьев чияс. Варе. Министрас. Так что нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьаниб нилъее гьабураб вагӀзаялъе гӀамал гьабизе. Гьимаха, нилъеда киназего баракат лъеги, нилъер русда лъеги баракат. Нилъер русда баракат букӀизе буго нужедалъун. Нужее киназего баркала. Ва гӀалайкум салам. Дица уже квеш бихьулеб батани, дица тӀаса лъалавило. Дун цинги кӀалъалев чияс хутӀлар, амма къасги мурад нилъ лъикӀ руги. ГьабсагӀат къватӀив вуго, кӀикӀунса чапу дун вуххуца хулуго. БатӀалъи гьечӀо къватӀив арма доб русу, нилъер киназул жо дох. Гурищха? Ухо. Гьедин МухӀаммад вукӀулевха. Вуххуца хулугула. Цинги ха, чанги нижеда абула, нужехъа чигун больница лукӀан, нужехъа чигун гьанив вукӀанила, ва вукӀанила бицула. Нилъехъа чи лъикӀавлъун вихьизе вукӀула ха. Уха, нилъехъа. ЛъикӀаб рагӀизе вукӀула нилъехъа. Нилъеда бараб буго. Кинаб буго нилъеда бараб? Гьаниб жо росулъечӀи, гьаниб щибниги, школалде букӀа, больницалде букӀа, яслиялде букӀа. Дида дун гӀемер бакӀалде щвани дуца абищха, дун гӀемер бакӀалде щварав чи вуго, гьаниб гӀан навстречу рачӀо цони батичӀо, гьелъул проблема гьечӀо. Цо течӀо, церехъабиги лъикӀал руго, навстречуги рачӀуна, цинги гьелъул проблема гьечӀо, гьелъул рахъги лъикӀ буго, цинги гьаб, дица гьазул школалда гъой щвармагъ нужер школалда гъобаги амлавуха. Гъуне щвана дун. Гъуниб гьаниса 1 сагӀаталъ нух бух. Гьаб цохӀого хӀукуматги буго. Гъуниб тӀад косынка чӀвара гӀадан школалде жан виччаларо. КӀикӀуни рас къватӀиб баккарав чи школалда вукӀунаро. Гьеб рахъги лъикӀ. Гъоб буго гӀадамазе бокьун, цинги гьаниб бугеб, церехъабазеги бараб жо буго, эбел-инсуеги бараб жо буго, цинги гьеб рахъ нилъеца шукру гьабизе ккараб жо буго. ЛъикӀараб рахъалъе шукру гьабизе ккола, квешаб рахъалъе замечание гьабизе ккола. Нужеда киназго Аллагьги разилъаги, Аллагьас нилъер данде руссинги росдада баракат лъеялъе, цинги хӀалтӀи цебетӀеялъе сабаблъунги гьабеги. ДугӀа гьабизе МухӀаммад-Ариф кӀитӀун ахирлъинищ? МухӀаммад-Ариф, дугӀани гьабе халас.